Enak ya anak SMU zaman sekarang. Jam-jam segini udah pada nongkrong. Ada yang main basket, main bola. Kayaknya temen gue itu. Yang mana? Itu tuh yang baju biru. Oh, so akrab lu. Iya benar, teman kecil gue itu. Ayo panggil deh, Rani, panggil Rani. Oh, ntar kalau salah gimana? Bener, swear. Panggil Rani. Salah, awas lu. Iya. Gua panggil ya? Iya, panggil. Rani! Apa, Mas? Ah, rese. Sambal-sambal apa yang banyak di pinggir jalan? Ya sambal ban lah. Lu.